pasubli nang mebie ning Ginu. Mitipun tamu ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios. Kaniting Santa Misa, iyabe tala ding makatuking intensyon. Pasalamat kambe da ring karelang familia, Miles Kiambao. Para karing special intentions da ri Mister Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Chris and Melda Imbo, Doktora Trinidad Roque Arcilla, Diana Jean Soroño, Maria Isabel Kiambao, Mark and Leona Rica Cahayon, Ner Bansil, Jennifer Paras, Mento Finesa kambe ding keyang familia, Janet Pantig, Pamela Matias, Celia Gutierrez, Janelle Andrea Paule, Dalia Rivera, Annalyn Lerit, Mister and Missus Dante Layug and family. Para king malagwang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, Leonora Dizon, Alice Santiago, Justa Guanlao, Bernadette Banting Lim, Maria Cristina Aromin, Jaja Bansil, Amado, Cynthia Montalban, Among Jan Tordera, Among Greg Vega, Puring Portugal, Rodel Gomez, Elaine and Minnie Laquindanum, Cynthia Altura and family, Arnold Masubay, Sunny Pagio, Ernesto Miguel, Mario Rivera, Emmy Lingad, Raul Alejandro, wife and son, Alan Pablo Pineda. Ganakan tala naman ding kaluguran tang meyangu bie, Ariel Malyari, Felisa Custodio king kayang 9th day, Emigdio Lingad, Ernesto Pantig king kayang 9th day, Mariquita Mendoza king kayang 9th day, Alan Lacanlale, Virginia Sita, Wenceslao Paule Senior, Honorata Paule, Wenceslao Paule Junior, Violeta Martin, Lourdes Pineda, Gualberto Puno, Regan Tolentino, Elizabeth Goso, Noel Aquino, Marvis Gutierrez, Among Elmer Simbulan, Pering Kiambao, Leonard Vitug Junior, Silvestra Santos, Alan Tolentino, Juan Santos, Florinda Ocampo, at para karing sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela, at para king malagwang kapaldanan nang Erlito Herrera. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit ning Ginu, purian ya king masayang kulisak. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu, magsaya tamu. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, aleluya, aleluya. Aleluya, aleluya. Yabe taya naman. para king kapaldanan nang Kay Malyari. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu, karing kekang tutuburan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin ning kekang balayan. Ike sanang tinanggap king kalam ning kekang kasalpantayanan, makapakirake kaming parati king bayu nang bie Kristo. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. King mismung aldo ita, migmula yang dinalan mabagsik a pangalupig ing iglesia karin Jerusalem. Ding sablang alagad subali karing apostol, mikalat la karing kabilugan a probinsya ning Judea at Samaria. Ding mapilan a taung debotu, kitkut de i Esteban, kabang tatangisan deng e makanyan-kanyan. Dapot i Saulo, pilit neng pekisiran ing iglesia. Memamunta ya bale-bale, keladkad no ring alagad, babai at lalaki, at saka no pepasukul. Ding talasalpantaya a mekatakas, lipat-lipat la karing mialiwang lugal, at numan karin ipanaral da ing mayap a balita. Ing metung kareti, yapin i Felipe. Minta ya king siudad ning Samaria, at penaral ne i Kristo karing tau karin. Ding tau misasanmetung lang tinanggap matula king penaral na. Pauli ning dimdam da keya, at ila mismu, ikit da la ring mala a depatan na. Ating mangarok a espiritung linwal kukulisak karing dakal a inalipnan da, at dakal lang tutu ring lumpu at pile a kinayap. Inya mika maragul a pamagsaya ketang siudad a ita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Dalit kayu king ikaligaya ning keyang lagyu. Keya ibie ing tapat a kapurian. Sabian iti king Dios, tutu lang makapagmulala ring kekang daraptan. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ding atyu king yatu keka samba la, daralit kapurian para keka, at kekang lagyu yang purian da. Meko keni at lawan yu, ing makapagmulalang dapat ning Dios king libutad da ring tau. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Ing dayat malat keya yang pepamalan, inya mekalakad la libutad na, taung kekatamung pipumpunan. Mesaya tamu uli niting keyang depatan, ya ing mag-aring mitmung kayupayan king kapilan pa man. Purian ye ing Dios kambe ning masayang kulisak, ikong sablang melalang. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alelu, alelu, aleluya. Alelu, alelu, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasiag king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang pepalino Jesus karing kekaldan, Aku ing tinape ning bie, ing lumapit kanaku, e ya dumanup kapilan man. At ing maniwala kanaku, e ya kumau kapilan man. Antimo ing asabi ku na kekayu, ikit yu na ku, makanyan man e ko pa bisang maniwala kanaku. Lumapit la kanaku ring sablang babie ning Ibpa kanaku, at ing ninumang lumapit kanaku e ke isakwil. Pablasang tinipa kung ibat banua, e ban daptan ku ing sarili kung kaburian, nune ing kaburian nitang mitubud kanaku. Iti ing kaburian nitang mitubud kanaku, ing aku, e ku kabatingan metung man karing sablang binie na kanaku. Nune pasublian ko ngang mie king tauling aldo. Uling iti ing kaburian nang Ibpa ku, ing balang metung a manakit king Anak at maniwala keya, mika bie yang alang angga, at pasublian keng mie king tauling aldo. Mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Kasebian da ring minunang Kristiano, ngara, "Every Christian should die with a smile. Every Christian should die with a smile." Bala kanung Kristiano, dapat mate yang makatiman. Bakit? Uling iti ing pepasiag na at pepatunayan Jesucristo kekatamu. Mete ya at sinubling mebie king ganap a tula at ligaya. Bale yu, e ku balu ku ing i Kristo, busal ning sakit at kamatayan a dinanas na, He died with a smile. Atin yang tula keng pusu na. Yang pepatunayan ku ta karing pitung last words nang Jesus. Every word, rinesearch ke, pepatunayan ku na matula ya mete i Jesus. Atin yang tula, atin tula. Bista man akit mu ing keng lupa na sakit, dusa at kasakitan, no? Itang torture a milyari kaya. But there is an inner joy. Atin yang tula keng pusu na. At deni me-express, no? Lalu na itang sangkay pagkamalian taya itang metung nang amanu, atin kadua o kapat a amanu. Ana kung aku na atatanda na masales, ngana, "Diyos ko, Diyos ko, bakit pepaimburisan mu ku? My God, my God, why have you forsaken me?" Na balamu mu, kitang salitang ita, Jesus, mesira ya lub. "Pepaimburisan mu ku," ngana. Itang actually, itang amanu nga ita, menibatan ya from the book of Psalms. Karanasan ne itang metung a taung dinanas makatakut-takut a kasakitan. Dapot mekaranas yang kapainawan, kapasngawan king grasya na ning Dios. So, itang puntung mekaranas yang kapainawan, kapasngawan ketang dusa at kasakitan king grasya na ning Dios. Sinopan ne ning Dios, inabayan ne ning Dios itang tau nga ita a migdusang e makanyan-kanyan. So, it's still, metung ya pa muring amanung babie tula, uling patse dinanas mu ing kasakitan alang-alang king Ginung Dios, no? E ka migtabili, no? Tula pa murin ing magari keka, uling ing Dios iligtas na ka king makanyan a kabilian, dinan na kang kapasnawan. So, ya pin ing metung rinesearch ku kanita, na, anya pin itang peka last word na, metung yang gulisak, ana, metupad na ngana, metupad na. Balamu mu patse atin tamung metung a mabayat a assignment, no? Atin tamung dapat gawan pakiyarian. Potang ayari taya, na ka tamu kasaya, no? Patse mipasa ka king metung a examen, mangulisak ka, no? Mangulisak ka, no? Mangulisak ka king tula ampong saya. Precisely, itang last word nang Jesus a ita, it is a cry of joy. It is a cry of fulfillment. Metupad na. Nya pin ngana, "Into your hands I commit my spirit." Karing gamat mu daraun ke ing kaladua ku. No? Ngening aldo a iti, ya pin ing kitang mumunang pamamasa nung pekiramdaman ya ing miyamasamas, no? Ya pin ita inyang kitkut de Stephen, i San Esteban, no? King mumunang pamamasa. At napun, karin itang pamamasa napun, katuglung ne ning ngeni, no? Inyang pemasibas de. Inyang pemasibas de i San Esteban, uling meging tapat ya. Meging tapat ya king pamanaral na at pamanalakaran king katutuan nang Jesucristo. So, inyang pamasibasan de, no? At siguru panamdaman nang mainane, no? Gilisak na la naman itang salita nang Jesus, "Karing gamat mu daraun ke ing kaladua ku." At metung pang maulagang binanggit nang San Esteban, nanung sinabi na, "E mu parsala karela, Ginu, ing gewa ra kanaku. E mu parsala karela, Ginu, ing gewa mu kanaku." Katumbas na itang salita nang Jesus, no? "Ibpa, patawaran mu la, uling e ra balu ing daraptan da." The same, the same, no? Mapamakanyan pa mu rin. Napun, nung dimdam yeng masalese, inyang mate ya i San Esteban, ing binili na ngana, "At mepatad ya inawa." Itang translation, exact translation, e mepatad ya inawa, at metutud yang manyaman. He fell asleep. After that, he fell a deep sleep. Metutud yang manyaman, which means death. Which means death. Pero e ne in-express death ning talasulat. Ing kekatamung translation, nya suka ing Kapampangan translation, e ya, atin yang kakulangan, no? E ya faithful keng kareng original nang kabaldugan, no? He fell asleep. Metutud ya. Deep sleep. Metutud yang manyaman. Mete yang masaya. Mete yang masaya. At ketang kamatayan nang ita, ing metung naman mag-rejoice ya, ya pin i Saulo. I Saulo naman, e binang maluat a panaun, mekomberti ya, meyaus yang Pablo. At meging metung karing tapat a talapanaral ning Ginu. At mete ya namang anting martir. No? Nya pin itang nganang, itang kasabian ketang mayunang panaun, no? The seed of martyrs, the blood of martyrs is the seed of Christianity. The blood of martyrs is the seed of Christianity. So, bakit? Uli na ngan ning katapatan dang king kaburian na ning Dios. Ing tula ning Dios, ing tula ning Dios, tandanan yu, ing tula ning Dios kekatamung taung lelangan na, ya pin itang misan a aldo, magbalik tamu ngan kaya, alang mebating metung man kekatamu. Ya pin ing tula ning Dios ita kekatamung taung lelangan na. Ing sana misan a aldo, magbalik tamu ngan kaya, alang mebating metung man kekatamu. Anya pin i Jesus, detang kasabian na keng ebanghelyo mebasa keni, no? Sana alang mawala karing sablang binye na kanaku ning Ibpa. Ya pin ing kaburian ning Ibpa. Ing alang mawala karing sablang binye na kanaku ning Ibpa. Itang pamanupad ketang kaburian ning Ibpang a ita, ya naman ing tula nang Jesus. Ing tula nang Jesus, ya pin ing katuparan ning pangarap na ning Dios, ya pin ing tula nang Jesus. Anya, inyang mate ya, no? Inyang mate ya i Jesus, mete yang matula. Bakit? Apamatula ne ing kayang Ibpa. Agampanan na ing kayang misyun, anting tagapagligtas, anting talapanatbus. Nya, mete yang ating tula king pusu na, uling balu na nang Jesus, atuparan na ing kayang misyun, ing kaburian nang Ibpa na. Anya, itamu mu naman, no? Itamu ngening mabibie king kasalukuyan. Ha? Mate tamung ating timan mu naman nung maging tapat tamung tutupad king kaburian na ning Dios. And God can make great saints out of sinners. Ha? God can make great saints out of sinners. I Pablo, no? Balu yu nung ninu i Pablo. I Pedro, no? Katlung beses neng pepayadyan ing Ginu, no? Bayu tinulaw king tatsu. I San Agustin. At dakal la pang santong menibatan king pangalumud king kasalanan. Dapot king grasya na ning Dios, meyaus la at mekibat la. Busal ning karelang kainan, busal ning karelang mangaragulu, dakal a kasalanan, mekibat la king Ginu at penalakaran de ing Ginu king bie ra. From sinners to great saints. Itamu, pwede tamu mu namang maging kalupa ra nung pagkapilitan tamung panalakaran ing kaburian na ning Dios kekatamu. Makanyan mu naman, out of us, God can make a great saint. Malay mu, misan a aldo, mayaus yang i Kong Jun, metung yang santu, no? Who knows? No? Kapamilatan na ning katapatan tamung tutupad king kaburian ning Ginu. Iti yang maulaga. Iti yang maulaga. Nung kekatamung pakiintindian ing kabaldugan na ning kekatang kasalpantayanan. Indeed, we will die with a smile. Mate tamung ating timan king labi tamu. Mate tamung ating tula makapalaman king pusu tamu. Amen. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios. Talakad tamu pu. I Kristo, likuran na katamung e mu nanu, inya pinili nang manatili yang parating kayabe tamu king Eukaristia. Manalangin ta keya, ban pasulungan na ing kekatamung kasalpantayanan at lugud. Nga tamung manalangin, Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para king Iglesia Katolika, magbalik sa keya ing malalam a debosyon ning tune presensya, a balamu wari meyna karing milabas a banua. Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing mitagulaling king bie ra king Santisimo Sakramento, kapilan man sa e la dirimla king karelang debosyon, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang tatanggap komunyon, a e miyayampang karampatan a kapasalamatan, manakit la sanang mapilan a penandit, ban pasalamatan ing Ginu, Manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Para kekata ngan, mananu na sanang ing kekatang pamakinabang, pagkaluban na katang sikanan at tetagan mipasyag king pangaDios nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ari ning ligaya, pakiramdaman mu kami. Ginung Jesus, ing lugud mu kekami alang angga, pasulungan mu sa ing kasalpantayanan mi keka, iyubug mu keng pasalamat king mitmung katapatan, at ing kamalayan king kekang pangayatsu, potang tatanggapan mi ya ing kekang katawan. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ipuri ing Ginung Dios metung sikluban, duli king kekang kayapan tinggap ming tinape yampang mi keka, tinape a bunga ning gabun at pepagalan ning tau, para kekami maging tinape ning bie. Ipuri ing Ginung Dios metung sikluban, duli king kekang kayapan tinggap ming alak a yampang mi keka, alak a ibat karing ubas at pepagalan ning tau, para kekami maging inuman ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban kanaku at kekayung daun, maging katanggap-tanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, ibayu mu ke sana kapamilatan da reting misteryu ning kekaming pangakabus. Idala na ke sana king alang anggang tula ning alang patana at obra ning kekaming Talapangabus. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Kristo. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala, a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ing manatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, darilit da ing kekang ligaya, la ing makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngamingang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi. Itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Ginu ku at Dios ku. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulu at ngana, kunan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, para king kapatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti king kapigaganakan kanaku. Daya nang Kristo, ikabus mu kami. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ing kaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king mabilug a yatu. Ban miganap iya sa king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino a kekaming Arsobispo, Laudamir a kekaming kasaup a pari, ding sablang obispo, pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pikung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat makamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, San Agustin a kekaming patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, Dios Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi ing panyatang a mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu, e mu sana babalikdan ing kekaming kasalanan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan at pisan metungan mayagpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ing pangtayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ya i Kristo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Misan na abak kamaranun, minta ya king keyang putputan i Maria, Maria Magdalena, bang ke nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Busal ning kayang kalungkutan, i Maria nganapin mengutang king hardin e rang kayang disnan. Jesus, kanaku yang panintunan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Manalangin tamu. Ibpa ming malugud, sapan na ke sana ning grasya mu king bie keti king yatu, lalung-lalu na kaniting pamagmasusi mi king kekeng pangakabus. At e ra na ke sanang painturu king alang anggang tula. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngeni ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawan na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung. O kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sana pisawili ing aklis mi keka king pamangailangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanuanan a Virgen. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Monica at San Agustin, ipanalangin mu kami. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ume kayu king kapayapan, maging tapat ta sang tutupad king kaburian ning Ginu, ban nung mate tamu, mate tamung ating timan king pusu tamu. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya. Magkantang bayung dalit king Ginu, purian ya king masayang kulisak. Malaus tamu kambe ning masayang pusu, sasamba king Ginung Dios ning kaligtasan. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu magsaya